Burung dengan Sebelah Sayap oleh Gede Prama. Seorang teman tensi tinggi mengeluh berat setelah pindah-pindah kerja di lebih dari 5 tempat. Tadinya saya pikir ia mencari penghasilan yang lebih tinggi. Setelah mendengarkan dengan penuh empati, rekan ini rupanya mengalami kesulitan dengan lingkungan kerja. Di semua tempat kerja sebelumnya, dia selalu bertemu dengan orang yang tidak cocok. Di sini tidak cocok dengan atasan, di situ bentrok dengan rekan sejawat, di tempat lain malah diprotes bawahan. Kalau rekan di atas berhobi pindah-pindah kerja, seorang sahabat saya yang lain punya pengalaman yang lain lagi. Setelah berganti istri sejumlah 3 kali dengan berbagai alasan yang berbau tidak cocok, ia kemudian merasa capek dengan kegiatan berganti-ganti pasangan ini. Seorang pengusaha berhasil punya pengalaman lain lagi. Setiap kali menerima orang baru sebagai pimpinan puncak, ia senantiasa semangat dan penuh optimis, seolah-olah orang baru yang datang pasti bisa menyelesaikan semua masalah. Akan tetapi, begitu orang baru ini berumur kerja lebih dari 1 tahun, maka mulailah kelihatan busuk-busuknya, dan ia pun mulai capek dengan kegiatan berganti-ganti pimpinan puncak ini. Digabung menjadi satu, seluruh cerita ini menunjukkan bahwa kalau motif kita mencari pasangan, entah pasangan hidup maupun pasangan kerja, adalah mencari orang yang cocok di semua bidang, sebaiknya dilupakan saja. Bercermin dari semua inilah, maka seringkali saya ungkapkan di depan lebih dari ratusan forum bahwa fundament paling mendasar dari manajemen sumber daya manusia adalah manajemen perbedaan yang mencakup ilmiah mendasar, menerima perbedaan dan mentransformasikan perbedaan sebagai kekayaan. Sayangnya, kendati idenya sederhana, namun implementasinya memerlukan upaya yang tidak kecil. Ini bisa terjadi karena tidak sedikit dari kita yang menganggap diri seperti burung yang bersayap lengkap, bisa terbang, baca, hidup, dan bekerja sendiri tanpa bergantung pada orang lain. Padahal meminjam apa yang pernah ditulis Luciano de Crescendo, kita semua sebenarnya lebih mirip dengan burung yang bersayap sebelah dan hanya bisa terbang kalau mau berpelukan erat-erat bersama orang lain. Anda boleh berpendapat lain, namun pengalaman, pergaulan, dan bacaan saya menunjukkan dukungan yang amat kuat terhadap pengandaian burung bersayap sebelah terakhir. Di perusahaan, hampir tidak pernah saya bertemu pemimpin berhasil tanpa kemampuan bekerja sama dengan orang lain. Di keluarga, tidak pernah saya temukan keluarga bahagia tanpa kesedihan sengaja untuk berpelukan dengan anggota keluarga yang lain. Di tingkat pemimpin negara, orang sehebat Nelson Mandela dan Kim Dae-jung bahkan mau berpelukan bersama orang yang dulu pernah menyiksanya. Lebih-lebih kalau kegiatan berpelukan ini dilakukan dengan penuh cinta, ia tidak saja merubah sesuatu yang tidak mungkin menjadi mungkin, mentransformasikan kegagalan menjadi keberhasilan, yang juga membuat semua tampak indah, menyenangkan. Makanya, penulis buku Chicken Soup for the Coffee Zone menggunakan cinta adalah rahmat Tuhan yang terbesar. Demikian besar yang makna dan dampak cinta, sampai-sampai ia tidak bisa dibandingkan dengan apapun. Rugi besarlah manusia yang selama hidupnya tidak pernah mengenal cinta. Ia seperti pendaki gunung yang tidak pernah sampai di puncak gunung, capek, lelah, penuh perjuangan, namun sia-sia. Ini semua mendidik saya untuk hidup dengan pelukan cinta. Di pagi hari, ketika baru bangun dan membuka jendela, saya senantiasa berterima kasih akan pagi yang indah dan mencari-cari lambang cinta yang bisa saya peluk. Entah itu pohon bonsai di halaman rumah,
ikan koi di kolam, atau suara anak yang rajin menonton film kartun. Begitu keluar dari kamar tidur, akan indah sekali hidup ini rasanya kalau saya mencium anak atau istri, melihat burung gereja yang memakan nasi yang sengaja diletakkan di pinggir kali, juga menghasilkan pelukan. Cinta tersendiri. Demikian juga dengan di kantor. Godaan memang ada banyak sekali. Dari marah, stres, frustasi, egois sampai. Namun begitu saya jadi karyawan dan bawahan, bekerja penuh ketulusan dan menghitung jumlah perut yang tergantung pada keberlangsungan hidup perusahaan. Bersinergi, pelukan cinta datang dari mana? Kembali ke pengandaian awal tentang burung dengan sebelah. Tuhan memang tidak pernah melahirkan manusia yang sempurna. Kita selalu lebih di sini dan kurang di situ, atau sebaliknya, kesombongan atau keyakinan berlebihan yang itu bisa sukses sendiri tanpa bantuan orang lain hanya akan membuat kita bernasib sama dengan burung yang bersayap sebelah, namun memaksa diri untuk terbang. Sepintar dan sehebat apapun kita, tetap kita hanya akan memiliki sebelah sayap. Mau belajar, berjuang, berdoa, bermeditasi, atau sebesar apa dan sehebat apapun usaha kita, semuanya akan diakhiri dengan jumlah sayap yang hanya sebelah. Oleh karena alasan inilah, saya selalu ingat pesan seorang rekan untuk memulai kehidupan setiap hari dengan pelukan. Entah itu memeluk anak, memeluk istri, memeluk kehidupan, memeluk alam semesta, memeluk Tuhan, atau memulai kerja dengan memeluk orang.